Hati-hati yang suka ngorok. Nah, ngorok adalah tanda terhalangnya jalur nafas. Dan itu akan mengakibatkan tubuh tidak bisa menyerap atau mendapatkan intake oksigen dengan maksimal karena terganggunya jalur nafas bagian atas. Jadi kalau di sekitar kalian ada orang ngantuan, ngorok, nah itu berarti gejala sleep apnea. Caranya gimana? Bawa ke dokter SPTHT. Dan ingat, ya kalian harus menurunkan berat badan ke berat badan ideal. Jangan sampai leher yang berlemak itu menutupi jalur napas.